Hai semua, salam sejahtera. Jadi untuk hari ini kita sambung lagi bab 3 berkaitan dengan peta lakar. Tetapi untuk hari ini kita akan masuk terus ke dalam berkaitan dengan 3.3. Oke, 3.1, 3.2 kita sudah belajar pada kelas sebelum ini. Oke, jadi untuk 3.3 kita akan masuk berkaitan dengan pandang darat fisikal dan juga pandang darat budaya. Ini cikgu rasa cikgu sudah bagi hint hari itu apa yang dimaksudkan dengan pandang darat fisikal dan juga pandang darat budaya. Oke, ingat balik pandang darat fisikal adalah ciri semula jadi, manakala pandang darat budaya adalah buatan manusia. Oke, jadi dalam peta lakar kamu akan nampak simbol-simbol pandang darat fisikal dan juga pandang darat budaya. Kita tengok, simbol pada peta lakar mewakili pandang darat fisikal dan pandang darat budaya. Pandang darat fisikal ialah ciri-ciri semula jadi, dan pandang darat budaya ialah ciri-ciri buatan manusia. Cikgu sudah bagi penerangan sedikit pada kelas sebelum ini. Oke, jadi kita tengoklah apa pandang darat fisikal yang ada. Oke, contoh ciri-ciri semula jadi. Oke, bentuk muka bumi, saliran, tumbuh-tumbuhan semula jadi. Oke, apa bentuk muka bumi? Apa itu bentuk muka bumi? Bentuk muka bumi di negara kita contohnya bergunung ganang, berbukit, tanah tinggi, pantai. Oke, jadi semua itu contoh gunung. Cikgu bagi contoh gunung. Adakah orang mau pergi ambil itu tanah ataupun batu untuk buat gunung? Tidak kan? Oke, gunung itu adalah semula jadi, maksudnya dibuat oleh Tuhan. Oke, sama juga dengan tumbuh-tumbuhan. Oke, tumbuh-tumbuhan nih, rumput. Oke, kamu tengok tuh rumput. Ada orang mau pergi tanam rumput. Oke, saliran di sini dia merujuk kepada dua ya, sama ada laut dan juga tasik. Oke, jadi macam laut itulah, ada orang mau pergi buat laut, tidak kan? Di laut, tasik itu adalah semula jadi, ciptaan daripada Tuhan. Jadi antara ciri-ciri semula jadi yang ada, contohnya adalah rumput, nipah, tahu kan pokok nipah, hutan, paya bakau, kontur. Ingat balik apa itu kontur? Kontur merujuk kepada kawasan tanah tinggi. Jadi kalau kamu lukis kontur dalam kamu punya peta lakar, oke, cikgu tahu, oh ini adalah kawasan tanah tinggi. Oke, seterusnya sungai. Oke, gunung, tasik, paya. Oke, jadi semua ini tergolong dalam pandang darat fisikal. Sekarang kita tengok kepada pandang darat budaya. Pandang darat budaya adalah buatan manusia. Contohnya petempatan rumah-rumah, pengangkutan, jalan raya, jalan kereta api, kegiatan ekonomi. Oke, apa kegiatan ekonomi? Tanam kelapa. Oke, tanam getah. Oke, kegiatan ekonomi kilang. Oke, jadi semua itu, kilang-kilang itu adalah buatan manusia. Oke, jadi contoh dia banyak pertempatan, ada kilang, ada jalan raya, ada sawah padi. Sawah padi ini orang tanam ya. Oke, bukan sawah padi ini kamu buka-buka mata terus ada sawah padi. Oke, sawah padi manusia yang tanam. Kelapa sawit, getah, jambatan, sekolah. Oke, jadi cikgu harap kamu dapat kasih beza antara pandang darat fisikal, pandang darat budaya, dan paling penting kamu kena tahu simbol-simbol ini. Oke, simbol-simbol. Sekarang kita akan tengok kepada langkah untuk melukis peta lakar. Oke, ini cikgu akan bagi kamu lukis peta lakar kamu sendiri. Jadi kamu kena dengar dan juga ikut apa yang cikgu akan terangkan. Oke, apa cara melukis peta lakar? Anda dapat menghasilkan peta lakar sesuatu kawasan dengan menggunakan simbol pandang darat fisikal dan juga pandang darat budaya. Oke, ini adalah peta lakar yang sudah siap. Oke, coba kamu tengok. Ini adalah pandang darat kampung sejati. Oke,
ini yang kamu nampak. Ada pokok sini, pokok kelapa. Oke, ada rumah-rumah. Oke, ada masjid. Oke, ada sawah padi. Jadi ini adalah yang kamu nampak. Dan kamu lakar, dia akan jadi macam begini. Oke, coba kamu tengok. Nih, pokok-pokok kelapa. Apa simbol yang dia guna? Nih kan? Oke, macam ini. Pokok getah. Ini simbol dia. Petempatan. Ini rumah-rumah. Sini nah rumah-rumah. Oke, sungai. Sungai. Oke. Ada masjid sini. Ini simbol masjid. Oke? Boleh ya? Jadi maksudnya ini yang kamu nampak dengan mata kasar. Tetapi kamu tukar menjadi peta lakar menggunakan simbol-simbol yang kamu sudah belajar. Tengok ya. Yang pertama, tengok yang pertama. Tulis tajuk peta lakar serta lukis pemidang peta. Tulis tajuk. Ini peta lakar, ambil kampung Jati. Masukkan arah mata angin. Ini arah mata angin. Oke. Pilih simbol dan singkatan perkataan yang sesuai. Nah, maksudnya di sini ini part yang nomor 3 yang paling penting. Oke, yang paling penting sebab kamu kena pindahkan. Macam ini rumah-rumah ini apa simbol rumah-rumah? Dia segi 4 begini hitam-hitam. Oke, kalau pokok kelapa macam mana dia punya simbol? Oke, jadi kamu kena tahu. Boleh ya? Yang keempat, lukis ciri-ciri geografi dengan menggunakan simbol dan singkatan perkataan yang sesuai. Macam cikgu cakaplah, ini yang paling penting. Dan last sekali, kamu kena letak petunjuk. Oke? Oke, yang kelima tadi adalah lukis petunjuk. Oke, petunjuk ini sangat-sangat penting. Oke, kenapa perlu ada petunjuk? Contohlah, petunjuk ini tiada. Oke, kita tidak tahu yang ini apa. Kalau orang yang tidak belajar geografi, dia hanya tengok kamu punya peta lakar di atas ini saja, dia tidak tahu. Oke, jadi petunjuk itu membolehkan kita tahu apa yang kamu lukis. Maksudnya petunjuk, dia jadi petunjuk kepada orang untuk membaca peta yang kamu lukis. Jadi, kena ada petunjuk apa yang kamu lukis di dalam sini. Apa ciri fisikal, ciri budaya yang kamu lukis dalam sini, kamu kena bagi tahu di sini. Oke, kena ada lukis, kena bagi tahu apa dia. Oke, yang ini, oh yang ini getah, yang ini kelapa, yang ini sawah padi, rumput macam mana. Oh, di sebelah sini ada pula tuh jembatan, sini jembatan. Macam mana lukis jembatan? Oh, yang ini masjid. Oke, oh yang hitam nih adalah jalan raya. Oke, jadi itu cara yang kamu perlu tahu untuk melukis peta lakar. Kan minggu lalu kamu sudah belajar apa perkara yang perlu ada dalam peta lakar kan? Perlu ada tajuk, perlu ada pemidang, nih pemidang, bingkai dia. Oke, perlu ada petunjuk, arah mata angin. Oke, ini soalan-soalan populer dan juga yang paling mudah untuk kamu jawab. Oke, jadi cikgu rasa itu sahaja untuk hari ini dan untuk bab 3 kita sudah habis. Dan dalam bab 3 ini kamu sudah belajar berkaitan ciri peta lakar, simbol dalam peta lakar, langkah melukis peta lakar, dan kamu juga belajar berkaitan dengan pandang darat. Ada 2, pandang darat fisikal dan juga pandang darat budaya. Jadi cikgu harap penerangan cikgu ini membantu kamu untuk memahami berkaitan dengan topik ini. Dan kita akan masuk dalam bab yang baru pada kelas akan datang. Oke, thank you.